Pea ka ʻosi ʻeku kili, naʻa maumau hoku sino. Ka te u mamata ki hoku kakano ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai maʻaku. Pea vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe. Neongo ʻa e ʻauha hoku ngaahi kupu ʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala ʻeni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kitautolu ʻoku moʻui pea toe ʻi he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te tau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki pea mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Ka ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea ʻe pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ka ʻe pehē nai ʻe he tokotaha, ʻE fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai fakaake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau pē, ko e uite nai, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe, ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama, ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefaʻaʻauʻauha, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi, ʻoku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai pea mo e sino fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekeleʻia ia. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e ʻEiki pea mei he langi. Ke tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola, ko e konga fakaʻosi ʻo e lēsoni, ʻe toki fakakakato ia ki faʻitoka. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tā fakatapu kakato ʻo e fonua. Kae ʻatā mo kita ke te fakahoko atu ʻa e piokalafi ʻo e pekia Sione Vehikitema. Naʻe fāʻeleʻi ʻa e pekia ʻi he ʻaho 9 ʻa ʻOkosi 1958 ʻi Niutōngo. Ko ʻene tangataʻeiki ko Taleta Maka ʻo ʻUtui ko Maʻufanga. Ko ʻene fineʻeiki ko Mele ʻAnitoni Lauteau Vehikitema ʻo Niuatoputapu mo Niutōua. Ko Sione ko e fika tolu ʻo e fānau ʻe toko 13 ʻa Taleta mo Mele. Ko e ʻuluaki ko Liliani Kumiani, Mauhoa mo Feʻaomoengalu Kumiani ʻo Sopotaofa. Fika ua, Sulieti Sāmate, Mauhoa mo Sione Pouhi Sāmate ʻo Ofu mo Fili. Fika tolu, Sione Vehikitema, kuo ne pekia, Mauhoa mo Talanoa Puamau Maka ʻo Kanokupolu mo Hata. Fika fā, Sela Finstra, Mauhoa mo Saaka Finstra ʻo Hōlani ʻIulope. Fika nima, Samisoni Maka, Mauhoa mo Tapenisi Taufa Tonga Maka ʻo Tefisi, Neiafu, Vavaʻu. Fika ono, Malu Maka, Mauhoa mo Tangini Vakulou Maka ʻo ʻOʻua, Haʻapai. Fika fitu, Heneli ʻEtuate Maka, Mauhoa mo Fisiola Hefa Maka ʻo Lapaha. Fika valu, ʻAlipate Maka, Mauhoa mo Vika Koloni Maka ʻo Haveuloto. Fika hiva, Mele Levapau Tautuiaki, Mauhoa mo Soakai Tautuiaki ʻo ʻAhau. Fika 10, Selumoana Marie Vunga, Mauhoa mo Utelofu Vunga ʻo Honua ʻEua. Fika 11, Sakiusa Tūkia Maka, Mauhoa mo ʻUngatea Maʻu Tūkia Maka ʻo Neiafu mo Halaleva. Fika 12, Tasmania Maka, Mauhoa mo ʻEvalesi Manako Maka ʻo Vainī. Fika 13, Lolinta Manuofetoa, Mauhoa mo Laini Manuofetoa ʻo Holonga, Vavaʻu. Naʻe fakakoloaʻaki ʻa Sione mo Talanoa ʻe he fānau ʻe toko valu. Lahi taha, Liliani Maka Napaʻa, Mauhoa mo Stanley Napaʻa ʻo Honua ʻEua. Fika ua, Tupouekiaki Maka Faleafa, Mauhoa mo Sekonaia Faleafa ʻo Kolomotuʻa. Fika tolu, Mele ʻAnitoni Lauteau Vehikitema, ʻa ia ʻoku fakahohaʻa. Fika fā, Samisoni Maka, kuo ne pekia. Fika nima, ʻIva Halina Lātū, Mauhoa mo Solomone Lātū ʻo Foʻui. Fika ono, Taleta Maka. Fika fitu, Kalolaine Mafipua Maka. Fika valu, Tasmania Maka. Naʻe ʻi ai mo e fakalahi ʻo e fāmili ni ne koloaʻia pē ʻa Sione ke ne tokangaʻi kinautolu. ʻA ia ko Sanalio Halalilo, Taniela Halalilo, Mele Valeti Halalilo, ʻAneti Puamau Lavaka, Manisiu Piukana Fisikao, Finau Piukana Kinikini, Sione Toʻa he faingataʻa Sāmate. Naʻe maʻu ʻe Sione mo ha fanga mokopuna ʻe 10. Sēmisi Tongia Napaʻa, Samisoni Maka Napaʻa, Loseli Tupou Napaʻa, Ieleina Mary Grace Napaʻa, Tēvita Lesinali Tovo Faleafa, Sekonaia Jason Tovo Faleafa, Taleta Maka Faleafa, Kolosiki Lose Faleafa, ʻAna Tupou Veiongo ʻa Tiu ʻo Tavake Tuʻimatamoana Faleafa, pea ko e fika 10 ko Veikosilau Tukulaumea Fetuʻu Polealisi ʻo Felenite Maka. Ko e toʻo eni mei he tohinoa ʻa Sione Vehikitema. ʻI he taʻu 1961, naʻa mau hiki mei Nitoua ʻo nofo ʻi Ngeleʻia, Tongatapu. Pea naʻa ku hū ai ʻo ako ʻi he Lautohi GPS Ngeleʻia ʻi he taʻu 1963. ʻI he taʻu 1966, naʻa mau hiki mai ai ʻo nofo ʻi Maʻufanga, naʻa ku hiki leva ʻo ako ʻi he GPS Fasi-mo-e-Afi. ʻI he 1970, naʻa ku hū ai ki he Kolisi Saint Andrew School, ko e kolisi ia ʻo e Siasi ʻIngilani. Naʻá ku nofo mei he ako ʻi he taʻu 1977, ʻo foki ki Niutōua, ʻo nofo ai mo e tukui, ʻo kamata ke ngoue. Naʻe tō ha fuʻu laʻalaʻā lahi ʻi he 1977, pea naʻá ku loto foʻi leva ʻo kole ngāue. Naʻe tali leva ʻe he puleʻanga ʻo e ʻaho ko ia ke u hoko ko e faiako ʻo kamata ʻi he 1978. Naʻá ku folau leva Kanga Māʻolunga ko e tokoni faiako māʻolunga. ʻI he 1985 ki he 1986, naʻe toe ui ai au ke u hiki ʻo fai fatongia ʻi he ʻapiako Lautohi Puleʻanga ʻa Fasi mo Eapi, ʻi he lakanga tatau pē ko e tokoni faiako māʻolunga. ʻI he 1987, naʻá ku fakafisi ai mei he lakanga ko ia ko e tokoni faiako māʻolunga ʻi he Potungāue Ako. Naʻá ku fili ke u hoko ko e faiako ʻi he ngaahi kolisi ʻo e Siasi ʻAhofitu, pea ko e fakaikiiki ʻe ʻoatu ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi ʻAhofitu. Siʻemau tamai, toka ā, ka mau manatu atu, he ko e fatongia ne ke tomuʻa, ne ʻikai hano tatau. Naʻá ke ʻi tuʻa mo fale, ʻo alaisia pea mo kolonga ke lava ho fatongia. Neongo ne mau tokolahi fakataha mo mau fakalahi, ka naʻá ke fakapapauʻi pē ʻoku mau māfana hono kotoa. Ko hoʻo ngāue tuʻukimuʻa pē ia ke ke fakapapauʻi ʻoku māfana e taha kotoa pē, ʻoku ne afea ʻa hotau kiʻi ako masiva. Ne ke laukau ʻaki ke ke ʻomai ho fanga makapuna ke ke kuki ka nau kai, pea maʻu ai ʻa hoʻo fiefia he taimi ʻoku nau kai ai. Ho fofonga talitali kakai ne lata pē ha sola ia ʻe afea mai hotau loto fale. Naʻá ke tauhi mo laukau ʻaki ho fanga tuofāfine mo ʻenau fānau, pehē ki he kāinga ho hoa ʻofaʻanga. Ne ke mamahiʻi ʻa e fatongia hono kotoa pē ʻo tatau pē ʻi he fāmili, siasi mo e fonua. Pea ke teke mo kimautolu ke mau tulituli ki ai. Ko hoʻo akonaki ke ʻoua te mau fiu ʻi he fai lelei. Sione, ka fakalau ho tōʻonga ʻe ʻosi. Kae tuku pē muʻa ke mau tukupā ʻaki te mau ʻofa mo tauhi ho fanga tuofāfine mo ʻenau fānau. ʻA e ngaahi fatongia ki he siasi naʻá ke mateaki. Pea ko ʻemau toenga moʻui ni ke tokangaʻi ʻaki siʻemau faʻē, kae mau ʻi fale. Te mau feinga pē ke mau maʻu ha konga siʻi ʻo e fofonga malimali mo e talitali kakai lelei naʻá ke fakahoko. Tuku ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻemau tukupā mo e tohi ʻa Filipai vahe 4 veesi 8: ʻE kāinga, ko hono fakaʻosi eni, ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ha lelei, pe ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea ko eni ia ʻemau tukupā mo ʻemau feinga ke mau molomolo muivaʻe ʻi he hala kuo ke tofa maʻa kimautolu. Toka ā, Dad, ko e husepāniti, ko e kui, ko e faʻētangata, ko e tuongaʻane tōnunga ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu. Fakatulou atu pē, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē ʻi he hala fakatapu kakato ʻo e lotu. ʻIa, muʻa kuo kamata ʻaki ʻa e ouau meʻa fakaʻeiki ʻo Sione Leikite Maka. ʻAtā pē muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ʻa e kiʻi hisitōlia nounou ʻo e ngāue naʻe fakahoko ʻe Sione ʻi he fuakava ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ke hāʻele mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e ʻofefine ʻi hono puipuituʻa pea mo hono piokālafi. Naʻe ngāue ʻa Sione pea kamata ngāue ʻi he 1978, pea ne mālōlō pea mei he puleʻanga ʻi he 1987. ʻI he 1988, ko e ʻuluaki taʻu ia ke hoko ai ʻa Sione ko e tokotaha ke ne ngāue ʻi he Potungāue Ako ko ia ʻa e Siasi ʻAhofitu. Pea naʻe kamata ngāue ʻa Sione ʻi he akoʻanga ʻo Hiliati Memorial School, ko e puleako, ʻi he taʻu 1988 mo e 1989. ʻI he 1990 ki he 1991, naʻa ne hoko ai ko e puleako ʻi he ako Mizpah Adventist High School ki Vavaʻu. ʻI he 1992 ki he 1998, naʻa ne hoko ai ko e faiako ʻi he Kolisi Ako Māʻolunga ʻo Piula. ʻI he 1999 ki he 2000, naʻa ne hoko ai ko e puleako ʻi he ako siʻi ko ia ʻa Piula. ʻI he 2001 ki he 2002, naʻa ne hoko ko e toe faiako pē ʻi he Kolisi ko Piula. ʻI he 2003, naʻa ne hoko ko e faiako ʻi he ako siʻi ʻo Piula. Pea ʻi he 2004 ki he 2006, naʻa ne hoko ai ko e faiako ʻi he Kolisi Piula. Pea ʻi he 2007 ki he 2018, naʻa ne foki mai ai ʻo hoko pē ko e faiako ʻi he akoʻanga Hiliati Memorial School. Ko e kakato ia e taʻu ʻe 31 ʻo e fakahoko fatongia ʻa Sione Vehikite Maka ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Kapau te tau vakai ki he ngaahi akoʻanga ko eni, naʻa ne hoko ko e puleako ʻi Hiliati, naʻa ne hoko ko e puleako ʻi Mizpah, pea naʻa ne hoko ko e puleako ʻi he ako siʻi ʻo Piula, pea naʻa ne hoko ko e faiako mateaki ʻi he kolisi ko ia ko Piula. Pea ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni ʻoku tatau ʻa e tamaioʻeiki ki he fāmili, siasi, pea mo e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo ai ʻiate kitautolu pea mo e siasi ʻa e ngāue mateaki līʻoa naʻe fakahoko ʻe he tamai ʻofa ko eni. Pea mahino pea mei hono hisitōlia ngāue ʻi he siasi, naʻe ʻikai ke tuku ha lelei, naʻe ʻikai ke fakamuʻomuʻa nima ʻa ʻene fakahoko fatongia, ka naʻa ne mateaki ʻo hili e taʻu ʻe 31 ʻa ʻene fua fatongia pea maʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sione Vehikite Maka, ʻoku fakafofonga atu e Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e siasi ʻa e mau fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Koeʻuhi ko e ngaahi feilaulau, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue mateaki līʻoa naʻa ke hanga ʻo fakahoko ʻi he fungavaka ʻo e siasi. ʻOku ʻikai te mau maʻu ai ha lea ʻoku feʻunga ke fai atu ʻaki ʻa e mau fakamālō pea mo e mau fakafetaʻi ʻo e houa ko eni, koeʻuhi ko e ngāue ʻosikiavelenga pea mo e ngāue mateaki līʻoa naʻa ke fakahoko pea maʻa e siasi. ʻIo, ko e fakamoʻoni pē ʻa e tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻi he tohi ki he kakai Kolose, pea ko e vahe hono 3, veesi 23 mo e 24. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku mou fai, fai loto lelei, ʻo hangē ki he ʻEiki kae ʻikai ki he tangata, ʻi hoʻomou ʻilo te mou maʻu mei he ʻEiki ʻa e totongi ko e tofiʻa, he ʻoku mou tauhi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau tatau atu, ʻe tuku pē muʻa ke ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, ʻo tatali ai ki ha ʻaho ʻe toe foki mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne hanga ʻo fanguna ʻa e taha kotoa pē naʻe pekia pea mohe ʻi he ʻEiki, ke ne hū atu ki he mālōlōʻanga, pea te tau toki fanongo kotoa ai ki he fakamālō ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō e ngāue, ka mou hū mai ā ki he mālōlōʻanga taʻengata. ʻOfa lahi atu. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina. ʻĒmeni. ʻIkai faʻa lava ʻa e ʻōseni, ʻa e loʻi mataku ʻo tō. Pea ʻikai faʻa lava ke pē ke u hoko atu ai pē he polokalama. Vakai ko e polokalama, ko e polokalama eni Manatu Melie. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ʻeku puke ki he taimi, ko e taimi Manatu Melie ʻoku fuʻu siʻisiʻi fau. Pea ʻoku ou tui pē heʻikai ke tau tofu ai. Pea ʻoku ou kole atu, takitaha puke loto pē ʻene Manatu Melie. Kae tuku pē muʻa kiate au ke u manatu melie tokotaha pē au, ʻuhinga ko e kehe he fāmili. 2002, folau hola ai hoku foha lahi. Foha ia naʻe loto kei siʻi. Pea naʻe loto mai ki Mafonga. Taimi ko ia kuo ʻosi matuʻotuʻa feʻunga au ke u laini muʻa he lotu. Ka ko ʻeku lotu he taimi ko ia naʻe ka aʻu ʻo Sāpate ʻe ua he taʻu kuo mālō. Foha ko eni naʻa ne uki au ki he lotu. Lue lalo mai pē mei homau feituʻu ʻo kiʻi mamaʻo ʻo mau lotu mai. Hoko ai e meʻa ko eni. Taimi ia naʻa ku felōngoaki ai pea mo e sino ko eni. Tau pili ange siasi, fai fatongia he kiʻi faʻeiki ko eni. Sio tonu. Hili ia kuo kamata pole ai pē ke u akoako ʻalu he lotu. Neongo ʻoku aʻu pē ki he ʻaho ni ʻoku teʻeki ke u tuʻu tonu. Ka ko e mafeohi pē mo e sino ko eni. Aʻu mai ki heni, mahino kiate au, ko e tangata ʻoku mau hoa kia talanoa. Ko e toto ia ʻoku. Fanongo e talanoa. Talanoaʻi ʻe Sanifoni pea mo Sione ke na hanga puke au. Pea ko ʻena meʻa ʻoku fai, ko hono taki mai au ki he lotu. Kamata Sāpate, kuo pau pē ke na feiʻumu. ʻOsi e kamata Sāpate, ʻoku mau kai ʻi heni. Pea naʻe ʻi ai hono mālie ʻo e tama feiʻumu. ʻOku ou afe mai heni he efiafi he hoʻatā Tokonaki ʻe taha. Taʻalo ange ʻa Taleta Lahi. Hangē ʻoku fakatoitoi ʻene taʻalo ange. ʻO fakatoʻotoʻo mai, ʻo fakahinohino mai ʻe Taleta ke u sio ki he ongo tama taʻoʻumu. Hūfanga he fakatapu, ko e ongo tama ʻoku na kete lahi lōua. Fanafana mai tangataʻeiki, sio atu ki he taʻoʻumu, ʻe taʻo mo na kete ʻo naua. ʻA e feinga ko ē ke punou ke tuku e konga meʻakai ki he loto ongo taʻoʻumu. Fai mai ʻemau feohi. Hola Sosefoni. ʻAho ni, hola Sione. ʻOku fanongo he talanoa. ʻAlu e ongo tama ka ke toe tokotaha pē. ʻOku ou pehē, ʻaonga hono taki mai ʻa e ongo tama ki he lotu, he ʻoku ou ʻilo ko e taʻakaua. Pehē fakateina Sione. Tokua ko e lau pehē ʻoku ʻave pē lelei kae tuku mai pē ʻa kovi. Kou tala ange ki he kau tama, mou manatuʻi, ʻikai ke tau fetaulaki tautolu he ko e laione au ia. Ko e tuku mai ha taha, te ne lango ʻa fuesia e fatongia. Sione Vekite. Ko ta kaungā tangata mali lelei. Tau ʻene 20 ʻema feohi. Teʻeki ke hala tuʻo taha Sione kiate au. ʻOku tōnga moʻui. Ka tanu ha tangata kiate au, heʻikai pē ke u hala au ki ai. Pea ʻoku muiaki ai ʻeku faʻahinga ʻulungaanga pē ʻoku te u feinga pē ke u toka ʻolunga maʻu pē. ʻI he meʻa kotoa pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu fakatehina. ʻAho ni, fuofua lea naʻe fai hoku telinga, ʻoku ʻikai ke u lava. Lōmekina hoku loto. Ko e hūʻanga leva pau he efiafi he feʻiloaki ange kiate au. Lea naʻe fai leva pau he foʻi lea pē taha. Sione, Maka. Fakafono tehina. Ko Sione au ʻe hoko atu. ʻOua naʻa mou hanga ʻo liʻaki. Ka mou foʻi pē he faʻahinga tōʻonga. Ka mou foʻi pē he faʻahinga fuakavenga. Mou nofo pē he ʻOtua. Ka tuku pē ke u ʻasi ki muʻa. Haʻu ʻa Loni. Mālō ʻoua he talahuʻi kia Sione. Toe afe ʻa Loni ia ʻo toe talahuʻi mai kiate au. ʻOku ou talaange faifekau. ʻOku ou manatu he 1996, ʻe 1976. Mau aka holo he pā faitā lahi e siasi naʻe fai ʻi ʻAtele. ʻOku lele holo pē hoku fineʻeiki he naʻe ko ia naʻe fai ʻeku pā faitā heni. Pea ʻikai ke lava lelei hono fatongia ko hono tokanga ko ē naʻe fai ʻeku mala ha taha ia ko ē. ʻE ke fuʻu kei siʻisiʻi ʻaupito. ʻE sai pē ʻo fai mai ke toe talahuʻi pē kia Sione. Kāinga lotu pea mo e kāinga ʻofa. Fāmili pea mo e siasi, kolo. Motuʻa ko eni ko homou motuʻa. Kapau te u hohoko au, hala ki mata. Toki fanongonongo tokoto atu. Ko e motuʻa Maʻufanga pē au. Pea ʻikai ke u hanga ʻo tala atu ʻoku Maʻufanga. Ka ʻoku fai, ʻikai ke lava taha ia ʻo lea mai kiate au. ʻOku fakamolemole pē kāinga. Fakatuofāfine, fakatokoua. Tau fai atu pē muʻa au. Kae tau toki pōtalanoa pē ʻa ʻo fai ʻetau manatu melie. Kae hoko atu e fatongia, mālō. Tapu ki he Sila Tolu ʻAlamaite ko e Taʻemakulea, ka ko e Tolu Tahaʻi Tapu Mā. Tapu ki he Kelekele ʻEiki ʻo Haʻatakalaua. Tapu ki he Fahu. Tapu ki he ʻUlumotuʻa. Tapu kia Misia mo haʻa matāpule. Tapu ki he Sekelitali Lahi, Siasi ʻAhofitu Misiona Tonga, Faifekau Seko Fifina. Tapu ki he faifekau ʻo e Pekia ʻo Haʻa Taulaʻeiki. Tapu ki he uitou, Vanuamaki, ʻo Maʻa Taleta, ʻo Mata siʻi fānau ʻo Feina. Tapu atu Liana, Maʻa Tuofāfine, pehē kia Samson Maka, mo e fanga tehina. Pea ke toka pē muʻa, huli ki tahi nonga, ʻo fakalakepa. ʻE tā mo ko e faingamālie ko eni, ke tokaki ai ʻa e fatongia ʻoku lave monū ai he ʻaho ko ē. ʻOku ou fie kau fakataha pē pea mo e tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻa e fakamālō mo e fakahounga ʻa e maʻu tangata lelei ʻo lave monū ai ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā e ngāue ʻa e Siasi. ʻI he tangaki atu pē ki he piokālafi mo e puipuituʻa ngāue ʻo e Pekia, ke u fakafofongaʻi atu ai ʻa e Kolisi ʻUnivēsiti ko Fultoni, ʻa e fakamālō ʻa e kau ʻa e Pekia, he kau ako tutuku ʻo e Kolisi ʻUnivēsiti ko Fultoni. Taimi naʻe fiemaʻu ai ke upgrade ʻa ʻene toe fakamoʻoni ako, ʻa ʻene hū ai ʻo ako ʻi he Kolisi ʻUnivēsiti ko Fultoni. Pea ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu ai ʻa e fakamālō, ʻoku ʻi ai tauanga ʻa e fuʻu saianiti mohe mei Samepeto, koeʻuhi pē ko e ʻaho ko ē. ʻOku ʻi ai e paloveape ʻa e kau ʻIulani ʻoku nau pehē, he lea fakapālangi, "Flowers are beautiful from all angles." Pe ko e matalaʻi ʻakau ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia mei he faʻahinga tuliki pe ko e tafaʻaki. Ka te sio mei ʻolunga, ka te sio mei tafaʻaki, ka te sio mei lalo, pe ko fē pē ha faʻahinga tafaʻaki te te sio ai ki he matalaʻi ʻakau, ʻoku fakaʻofoʻofa pē. Pe ko hono lea fakatonga ʻe taha, ne tā ki liku pea tā ki fanga hono ʻulungaanga. Ko e fakaʻuhinga ia ki he moʻui ʻa ʻUlukitāhinonga, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻene moʻui ha faʻahinga feituʻu pē te te sio mei ai. Kapau te tau sio ki he siasi, naʻe fakaʻofoʻofa ʻene meʻa kotoa ʻi he siasi. Naʻa ne fai fakautumau hono fatongia, ʻo ne hoko ai ko e faifekau fakakolo he taʻu lahi. Hoko ko e mēmipa ʻo e kōmiti lahi ʻo e siasi he taʻu lahi. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne tataki lelei hono ngaahi fatongia he siasi. Ko ʻene veesi manako ko e fakamatala fakaʻulungaanga pē ia ʻo ʻene moʻui. Kalētia vahe 6 veesi 9 ki he 10. Pea ʻoua naʻa tau fiu he fai lelei, te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau ʻe ʻikai te tau vaivai. Ko ia, pea ʻi heʻetau maʻu ha faingamālie, te tau fai lelei ki he kakai kotoa pē, kae ʻāsili pē kiate kinautolu ʻoku ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Naʻa ne moʻui ʻaki ʻene veesi manako, pea hoko pē hono ʻulungaanga fai lelei, ko e foʻi malanga ia ki he kakai. Pea tā neʻineʻi ke fakamoʻoni ki ai ʻa e taha helo e kau fakafoʻou e lotu, mo e taki ʻo e Siasi Uēsiliana, Faifekau Sione Uaisele. Do all the good you can, in all the ways you can, to all the souls you can, in every place you can, at all the times you can, with all the zeal you can, as long as ever you can. Pe ko hono fakalea ʻe taha, fai ha meʻa lelei pē ʻoku ke malava ke fai, ʻi ha founga pē ʻoku ke malava, ki ha laumālie pē ʻi ha faʻahinga feituʻu pē, ʻi ho mālohi kotoa ʻoku ke malava, ʻi hoʻo kei malava. ʻOua ʻe fiu pe fakangatangata hoʻo fai lelei. Fakamoʻoni ki ai e taki lotu ko eni. Pea ko e veesi manako ia ʻo e tangata ko eni. Pea ko ʻene malanga pē ia ʻa e meʻa ko e fai lelei. ʻIkai ke ngata pē ʻi he siasi ko e ngāueʻanga. Ko e tangata naʻe tauhi hono vā ki he kau ngāue. Pea naʻa ne tokaʻi ʻa e taha kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, naʻe poto foki hono tātānaki mo fakafāʻūtahaʻi ʻa e kau ngāue ʻi heʻene tōʻonga fai. Taʻu 1996, naʻa ku lele atu ʻo faifekau he Kolisi Piula. Pea taimi ko eni ʻoku faifekau ai ʻa ʻUluki Tahinonga. Pea fakatokangaʻi ʻe ʻUluki Tahinonga ʻoku hangē ʻoku kiʻi lahilahi e tōmui, hangē ʻoku kiʻi lahilahi e liʻaki ako ʻa e kau faiako. Pea ne tātānaki mai leva e kau faiako tangata, pea ne talamai kia mautolu, fēfē ke tau kiʻi feʻauhi ako taʻokete? ʻA e faʻahinga meʻa ke fakamānako ke tau ō mai ke ngāue. Pea kamata leva ʻemau kamata ako taʻokeke, taʻokeke sokaleti, taʻokeke siaine, ko e taʻo pitsa, ko e taʻo fanga kiʻi meʻa ko e kisi. Pea mau ō leva kia Susana Faemani ʻo ne ʻomai e resipi kia mautolu. Pea mau ʻalu pē he efiafi ko ia, kuo puke ko e pongipongi pē mau toʻotoʻo mai kiʻi konga keke. Kapau ko e taʻokeke he ʻaho ko ia, ua kiʻi konga pitsa. ʻO mau ʻave kia Susana Faemani, ke ne hanga ʻahiʻahiʻi pe ko hai ʻoku sai taha ʻene taʻokeke. Pea ko hono moʻoni ʻona, naʻe maʻu kotoa pē ʻe Sione ʻemau ako taʻokeke. Toki ʻilo foki ʻe mautolu ki mui, tā ko ʻene nōmolo pē ʻana ia, ko e meʻa pē ʻana ia ʻoku fai he ʻaho kotoa. Ka naʻe lata e tamaiki ʻi hono tafaʻaki, heʻene poto he anga mo e tauhi kakai. ʻIkai ke ngata pē ʻene ngāueʻanga, ka ko e fonua. Ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai hono kakala mei he houʻeiki ʻa ʻUluki Tahinonga. Ko e tangata naʻe fua kavenga he fonua. Ko e mahino ia hono tangata he fonua. Pea ko hono faiva ia hono ʻalofi ha vaka ke tau fonua ki ha nonga. ʻIkai ke ngata pē ʻene fai fatongia he fonua, ka ʻi he fāmili foki. ʻA e fakaʻofoʻofa ʻene tō fatongia ʻoku fai. Hangē ko e meʻa ko ē ne tau fanongo ki ai, ko e tangata naʻe moʻui fakaʻapaʻapa ki hono fanga tuofāfine. Pea ne tokaʻi pea fanongo, naʻe ʻikai ke fakatuʻutuʻuhau ʻene fai tuʻutuʻuni ki hono fanga tehina. ʻIkai ke ngata ai, ko e tangata naʻe mata kāinga, fofonga malimali. Kae hulu atu pea ope atu ʻene fai ʻa e meʻa ko e ʻofa fāmili. Kae tautautefito ke ne talangofua ki hono hoa. Ko ʻene ʻā pē ko ē he pongipongi ʻo tuʻu he fohe ʻo e puki, pea toki fiu hono fakakolekole ke tuku. Pea ʻoua naʻa fai, tau toe aʻu mai ki he meʻa ko e tali folau. Kau meʻa, ʻoku kehe atu ʻa e tali folau ia ʻa ʻUluki Tahinonga. Kae tautautefito ki he kāinga mei Lausi. He ʻoku ʻikai ke ngata pē tali folau ʻa ʻUluki Tahinonga ʻi he ongo mātuʻa ʻa Talanoa. Ka ʻoku tali folau pē ʻa Sione ʻo aʻu ki he kui uanoa ko ē ʻa Talanoa. ʻOku ou talanoa mo e foha hoku kaungā ako. Ma talanoa pē ko ia pea u ʻeke ange ki ai. Ke ʻilo e kiʻi tama, ko e kiʻi tama ko e foha ko eni mei Hihifo. Pea u ʻeke ange, ʻilo e tangataʻeiki ko Sione Maka. Ko e pē moto atu pē mai e foha ko eni. ʻA Sione Talanoa, ko e pehē ange, ʻikai, ko e hoa ia ʻa Sione ʻa Talanoa. Pea ne pehē mai leva kiate au, ko e kiʻi motuʻa kimautolu, ko e tangataʻeiki ʻa mautolu mei Hihifo, ko e meʻa. Hangē kuo lele hake ʻita ʻiate au, e kiʻi tamasiʻi heʻene maʻu hala, pe ko e maʻu hala, pe ko e tonu pē ʻene maʻu, pea u talaange ʻikai. Ko e tangataʻeiki ʻamautolu mei Maʻufanga. Ma fakafekiki mo e kiʻi leka pea u fakalongolongo. ʻE tamai e kiʻi tamasiʻi ko eni. Talu ʻeku tupu hake mo ʻeku sio pē ʻaku ia sio ni. Ka ko e toe ʻai ke fēfē fāmili, ko e ʻofa fāmili ia ʻa ʻUlukitahinoa. Pea u sio mata heʻene ʻofa. ʻO lave monū ai. Te sio pē hono fanga tuofāfine mo hono fanga teina heʻene ʻofa ʻia au, te nau ʻofa kotoa ia. Mālō mo ʻUlukitahinoa. ʻIkai ke toe ifo e foki mai ki ʻapi he ʻapi ko Tuʻa Manatu. He ʻikai ke toe tatau mo e ʻofa naʻa ke fakahoko kiate au. He ʻikai ke puli, ko e laka fie laka pea u tangata he ʻaho ni. Ko e fanafana meʻa naʻa ke fai ki heʻeku moʻui. Mo e ʻofa hangē pē ko e ngali kaukaua ʻeku laka holo he ngāue ʻa e siasi, ko ho tuʻu ke langomi hoku fatongia. ʻIsa, ʻoku fakavilivili pē ka ʻeku ke mo ange ki Hauaiʻi, ke ta feʻiloaki he ʻaho kolisi. ʻOku fakavilivili pē he ʻaho kotoa ʻe taʻalu ke u ʻalu ʻo feʻiloaki mo Loni. Tau mai hake u lavelave ʻiloa, ko hoʻo tatau mai ia kiate au. Pea ko e meʻa ni naʻe ʻikai ke u taʻetukuange, neongo ai e mataʻumuʻumu e fatongia pea tuʻa kautā. Ka u vilitaki pē ke u haʻu, ke u fakaʻapaʻapa fakaʻosi atu kiate koe, ʻUlukitahinoa, he ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa, fāmili, lahi e meʻa ke fai ki he talanoa. Kau haʻu ʻi malanga ʻo ʻai ki he hopo. ʻAho 23 ʻAokosi, 2021. Taimi 8:49 efiafi. ʻOku ou ngāue maʻu pē, kapau te u lau ha tohi, kapau te u fakatonga fakakaukau. ʻOku ou hanga leva ʻo tohi ia he fōutā. Pea u tuku ia ko ha ngaahi kaveinga malanga, pe ko ha fakakaukau malanga, ke u toki ngāue ki ai ʻamui. Pea u haʻu ai he kiʻi fakakaukau ʻo e fakalea ko eni: Cometh the hour, cometh the man. Pea u tohi ia heʻeku tohi malanga, pea u fakakaukau ko e hā ha kaveinga malanga ʻo ha taha, pe ko ha meʻangāue ʻa e siasi ʻe fakahoko, ke fakakaveinga ʻaki e fakakaukau. Pea naʻe ʻikai ke fuʻu fuoloa, kuo fongi ʻeku manatu ʻa e moʻui mo ʻeku fakafelāveʻi kia ʻUlukitahinoa. Pea u hanga leva ʻo tohi hifo ko e taimi 8:49 ia ʻeku sio ki he lepetopu. ʻAho 23 ʻAokosi 2001. Naʻa ku hanga ʻo tohi hifo ai ko e kaveinga malanga ia ki he ʻaho, ka u ka faingamālie ke u malangaʻi ai e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻUlukitahinoa, ko ʻene kaveinga malanga ai. He taimi pē naʻa ku sio ai he Facebook ʻa e mahino kiate au kuo tatau mai ʻa ʻUlukitahinoa. Naʻa ku tohi nounou pē, cometh the hour, cometh the man. Tohi ange ʻa Linda ʻaneafi. ʻEke mai, ʻoku tonu pē hoʻo kaveinga. Pea u talaange hala pē tonu, te u ʻai pē au ke tonu. Cometh the hour, cometh the man. Ko e lea eni ʻoku ngāueʻaki he malaʻe ʻakapulu, he kau fakamatala ʻakapulu. Tautautefito he taimi ʻoku tātāʻi ʻa e taimi pea tuʻu kovi e kai. Pea hangē kuo ngali siva pe mole ʻamanaki ʻa e timi, pea mo e mātanga. Kae fakafokifā pē, kuo ʻasi hake ʻa e toa pe ko e helohelo e timi, ʻo fai ha vaʻinga fakaholomamata. ʻO ne tatao ai, ʻo ikuna ai e timi, pea toki pehē leva ʻa e kau fakamatala ʻakapulu, "Cometh the hour, cometh the man." Hoko mai ʻa e houa, kae toki hopo hake hono tangata ʻo fakataulanga ʻa e ʻamanaki ʻa e taha kotoa. Pea ko e kaveinga malanga ia ʻoku kukukuku mai ʻiate koe ʻUluakitahi Nonga he houa ko ē. Faʻa ngāueʻaki malaʻe tautau toko fitu. Kātaki pē naʻe ʻikai ke u ʻakapulu, ko e sio mata ʻakapulu pē. Tau ngāueʻaki pē ngaahi fakakaukau ko eni, ʻi ai helohelo he malaʻe tautau toko fitu. Tokotaha ko Selevi, he kuonga ni, tokotaha ko Jerry Tuwai mei Fisi. Pau te mou mamata he ngaahi taimi ko ē ʻoku tātāʻia e taimi, tau hau ʻa Fisi, ʻoku faʻa ngāueʻaki e lea ko eni. Cometh the hour, cometh the man. ʻOku toki hā mai hono poto ʻi vaʻinga, he taimi ʻoku fihituʻu ai e faingataʻa, ʻo fakataulanga ʻa e ʻamanaki ʻa e taha kotoa. Talanoa mālie ʻo Sīsū pea mo e kau ākonga. Taimi naʻe malanga ai ʻa Sīsū he ʻaho ko eni, pea aʻu ki he efiafi naʻa ne fekau ai e kau ākonga ke nau mavahe atu ki he kauvai ʻe taha ʻi he vaka. Pea hake ki he moʻunga ʻo lotu. Pea ne hake ko ē ki he moʻunga ʻo lotu, naʻa ne kai fononga atu e kau ākonga. Aʻu ʻo mamalu e poʻuli, pea kuo kaupoʻuli, māmālohi mai mo e matangi, fepāleaki e vaka he peau. Pea hangē kuo siva ʻamanaki, kuo ilifia ʻa e kau ākonga, hangē ʻoku ʻikai toe fai ha, heʻikai fai haʻatau fonua. Mole ʻa e ʻamanaki, kae fakafokifā pē, kuo hāsino mai e ʻEiki ʻo ne luelue mai he fukahi tahi, pea ne folofola mai, ʻoua te mou ilifia he ko au pē ia. Tuai kemo, kuo puna hake ʻa Pita, ko e fie lue he tahi. Kuo fotu mai, hopo mai ʻa e tamasiʻi ko Sīsū, ʻo ne fakataulanga e ʻamanaki ʻa e kau ākonga. Naʻe toki hā mai he taimi ʻo e faingataʻa, ke ʻoange ha ʻamanaki ki he kau ākonga kotoa pē naʻe ʻi he vaka. ʻIkai ke ngata ai e talanoa mālie ʻo Lāsalosi. Mahino pē kiate kitautolu e talanoa ʻiloa ko eni ʻo Lāsalosi, ʻa e puke ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea fekau atu ʻe hono ongo tuofāfine kia Sīsū ke haʻu muʻa ko Lāsalosi eni ʻoku ne puke. Kae tautoloi ʻe Sīsū ʻene aʻu pea ne toki haʻu. Taimi naʻa ne aʻu mai kuo fakafetaulaki atu ʻa Maʻata ʻo fakahoko ange ʻe Sīsū, kuo mālōlō ʻa Lāsalosi. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke mālōlō ia. Talaange ʻe Maʻata, ʻoku mālōlō. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻe toe tuʻu pē ia. Talaange ʻe Maʻata, ʻe toe tuʻu ia he ʻaho fakaʻosi. Kae tali ai ʻe Sīsū, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Pea ne hanga ai ʻo fokotuʻu ai ʻa Lāsalosi mei he mate he ʻaho ko ia. He taimi naʻe puputuʻu ai ʻa e fakakaukau ʻa e fāmili he ʻaho ko ia, naʻe hopo mai e tamasiʻi ko Sīsū, ʻa e fai fakamoʻui, ʻo ne fokotuʻu ai ʻa Lāsalosi mei he mate he ʻaho ko ia. Taimi ko ē ʻoku ngali faingataʻa ai e moʻui, ʻoku hopo hake hono tangata ke fakataulanga ʻa e ʻamanaki ʻa e taha ko ia. ʻIkai ke ngata ai ko e hingoa ʻa ʻAnitelū. Hingoa ʻa ʻAnitelū, ʻoku hā tuʻo tolu pē ia he Fuakava Foʻou. Tuʻo 13 kātaki. Ko ʻene hā kotoa pē he Fuakava Foʻou, ʻoku meimei ke hā pē ia ʻi he lisi ko eni ko e hingoa ʻo e kau ākonga. ʻA ia ko ʻene hā pē ia hingoa ʻa ʻAnitelū. Tuku kehe pē ʻene hā tuʻo tolu ʻi he tohi ko ē ʻa Sione. ʻA ia tohi ʻa Sione vahe 1, veesi 40 ki he 42. ʻOku ʻasi ai ʻene ʻilo ʻa Sīsū ʻe ʻAnitelū, pea ne ʻalu ai ki he taimi Ne hangē ʻoku ngali mole ʻa e ʻamanaki meia Saimone Pita hono tokoua. Pea ne ʻalu ai ʻo taki mai ai ʻa Saimone Pita, ʻo ʻi ai ai ʻa e ʻamanaki kia Saimone Pita. Ne hopo hake ʻa ʻAnitelū ʻi he taimi ne fihi ai ʻa e fakakaukau ʻa Saimone Pita pe ko e hā koā e meʻa ʻe fai heʻene moʻui. Ka ne hopo hake ʻa ʻAnitelū ʻo ne taki ai ʻa Saimone Pita ki he fakamoʻui. Sione vahe 6 veesi 8, ko e hā tuʻo ua e tohi ko Sione, felāveʻi mo e hingoa ʻa ʻAnitelū. ʻA e talanoa ko e tamasiʻi mo ʻene foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi-ika ʻe ua. Tau ʻilo kotoa pē e talanoa ko eni. Malanga ʻa Sīsū he ʻaho ko eni. Pea aʻu ki ha taimi kuo hālofia fiekaia ʻa e kakai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻakai ʻe taha. Fekau ʻe Sīsū ki he kau ākonga ke nau ō ʻo taki mai, kumi ha meʻakai. Ka ʻi he ʻaho ko eni ne fakafokifā e ʻalu e kau ākonga, kuo ʻasi mai ʻa ʻAnitelū mo e kiʻi tamasiʻi ko eni kia Sīsū. ʻI ai ʻene mataʻi-ika ʻe ua mo e foʻi mā ʻe nima. He taimi naʻe fiekaia ai e fuʻu kakai, taimi hangē ne siva ʻenau ʻamanaki, hangē naʻe mole ai e falalaʻanga, kuo hopo hake ʻa e tokotaha ko eni ko ʻAnitelū ʻo fakataulanga e ʻamanaki ʻa e taha kotoa pē ʻo fai ai ʻe Sīsū ʻa e mana he ʻaho ko eni. Ko e hā tuʻo tolu he tohi ko ē ʻa Sione vahe 12 veesi 20 ki he 22. Fononga mai e kau Kalisi ko ʻenau ō mai ko e fie mamata kia Sīsū. Ka ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe hoko, ʻa e faingataʻa ʻenau fie ʻalu ʻo mamata kia Sīsū. Nau ʻalu kia Filipe, ʻikai ke lava Filipe ʻo ʻave kia Sīsū. Nau haʻu leva kia ʻAnitelū, ne toki lava ai ʻa ʻAnitelū ʻi he taimi ʻo e faingataʻa ke ne hopo hake ʻa e tokotaha ko eni ke fakataulanga ʻenau ʻamanaki ʻo ʻave ai ʻa e tokotaha ni, ʻa e fuʻu kakai ni, ʻa e kau fononga ko eni kia Sīsū. Cometh the hour, cometh the man. Hoko mai ʻa e houa, ʻoku hopo hake hono tangata ke fakataulanga ʻa e hala fononga. ʻE mahalo ʻoku mou fifili pe ko e hā ʻoku ou fakakaveinga ai ʻa e malanga ʻa e ʻaho ko eni ki he talanoa mālie ʻo e ʻulungaanga ʻo ʻUlukitāhinonga. ʻUluaki, fāmili, naʻa mou meaʻi kotoa pē ʻi he lau e hisitōlia. Taʻu 80 tupu mo e 90 tupu, ne ʻalu ke kiʻi tokotokolahi ange ʻa e kau ngāue ʻa e siasi, kau faiako ʻa e siasi, naʻa nau fetukutuku atu ki he puleʻanga ʻo ngāue ai he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. Pea hangē ngali ʻuluakaua, ngali pōpōʻuli e vaka ʻa e siasi. Kae toki hopo mai hono tangata ʻa e taha ke fakataulanga ʻa e vaka ʻa e siasi. Pea ne kau ʻa Sione ʻa ʻUlukitāhinonga ʻi he tokosiʻi naʻa nau fili ke nau mavahe mei he puleʻanga ke fakataulanga e ʻamanaki ʻa e siasi, ke fakamānu e vaka ʻa e siasi. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē ai, hoko mai hono houa, pea toki hopo mai hono tangata. Tokolahi pē e niʻihi, ka ko hai, ka ko hai mo ʻUlukitāhinonga ke ne poleʻi ʻa e fatongia ko ia ʻo ne fakamānu ai e vaka ʻa e siasi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻI hono langalanga mai e kiʻi Siasi ʻAhofitu ʻi heni, naʻe lahi pē hono ngaahi pole, naʻe ʻikai ke faingofua. Mole atu e mātuʻa, ʻe fai ki ai e falala, pea toe pē ʻa e fānau. Pea hangē ne ngali tāmatemate e kiʻi lotu. Kuo folau atu foki mo muli ia ʻa e tama ko eni ko ē naʻe fahu mai ko ē ko e ngaahi ʻaho ko ē. Ko ia naʻe meimei fai ki ai e falala, kae toe mavahe atu ʻoku ʻikai ke ʻilo pe naʻe folau ia ki fē. Kae toe pē ʻa e fānau. Kae hopo hake ʻa ʻUlukitāhinonga ʻo ne fataki e fatongia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, ko hono fakateinga foki ne nau mei muli kotoa. Pea naʻe lahi pē mo e faingamālie ia ke fononga ai ki muli, ke fetukutuku ai ki muli. Ka naʻe fili pē ʻa ʻUlukitāhinonga ia ke ne nofo ʻi Tonga ni, ko e ʻuhinga pē ko e kiʻi lotu ko ē. Ke fakamānu e vaka ʻo e siasi, ki he koloʻeiki ko eni, ke ne hokohoko atu hono tataki e fatongia mo fetongi e tuʻunga ʻo e kaumātuʻa. Ne aʻu pē ʻo ne ʻalu ʻo ngāue ki kolo, kae kei lotu mai pē ki Maʻufanga ni. Aʻu ʻo ne hiki ʻo ki Hihifo, kae kei lotu mai pē. ʻEne mahuʻinga ia he tali e fatongia ʻa e siasi mo tutu ʻa e kiʻi ama ʻo e kosipeli ʻi heni. Moʻoni pē foki ʻa Pua, moʻoni pē mo Sālesi, moʻoni pē mo Samisoni Maka. Ka ko e kau tama ko eni nau kei fakatamaiki au. Mou ʻofa mai ā ʻiate au. Tuku ā e fakatamaiki ka mou fakamātoato ā. Ko eni kuo tatau mai ʻa ʻUlukitāinonga, ko moutolu eni te mou hoko ai. Pea ʻoku ou tala atu ke fanongo lelei ki ai ʻe Haʻofanga he houa ko eni. Kau ka fanongo mai ʻoku ngali puluakaua hotau vaka, te u heka mai mei Fisi. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko fē feituʻu te tau tuʻu tafetuli ola ai. Ko eni kuo ne tatau mai he ʻaho ko eni ke mou hoko atu e fatongia. Kau tangata, mataʻokete. ʻOku tuku atu e falala kia moutolu. Tauange ke mou hako e pulu ko eni, hangē ko pē ko e hako ʻe ʻUlukitāinonga. Taʻu 1989. Hangē pē ko ʻeku mou meaʻi he hisitōlia, ko e toki taʻu pē ia ʻe ua ʻene kau mai ke ngāue siasi. Taʻu 1989, naʻa ku lele atu ki Haʻapai, kei ngāue he kautaha keipolo mo e uaelesi. Naʻe hoko e meʻa ai, hangē ʻoku ne ofongi ʻeku moʻui. Naʻe ʻikai ke u hangē au ia ko e likiliki, ko ʻapisia ā, ʻo taʻelotu. Naʻa ku lotu pē au ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe pehē ai ʻeku lotu. Pea u foki mai, ʻaho 7 ʻo Fēpueli, taʻu 1990. Naʻa ku luelue mai ai mei ʻapi ngāue mei keipolo. Luelue mai ki ʻapi. Ke u haʻu ʻo maʻu meʻatokoni hoʻatā, he taimi kai hoʻatā. Taimi ia ko eni ʻoku ou ngāue fakataha ai mo e faifekau ʻa ʻUlukitāinonga, faifekau Veilau. Lue mai au ia ʻoku heka atu ia ka mo Pēleni naua. Naʻa kei kaumeʻa he taimi ko ē. Ka naua kai taimi ko eni kei hala kaumeʻa ia. Pea u luelue mai he hala, haʻu ki ʻapi. Moutolu ko ē naʻe kei laumālie lelei he taimi ko ē, naʻe ʻikai ke u ki fale. Naʻe nofoʻanga tamaiki. Pea naʻe lahi ai e tamaiki mei Hihifo, ʻa ko ē ko Maʻufanga ni. Naʻa mau nofo fakataha pē ʻo ki ai. Pea u haʻu au ko eni ʻoku nau kei mohe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻakai ia, pea u toe luelue atu pē ʻaho ko eni ke u foki ki he ngāue. Pea ko fē ʻeku foki ko ē ki he ngāue, ʻi muʻa he ʻapi ko ē ʻo Vaingana. ʻA e fuʻu niu houmotutu naʻe tuʻu hangatonu ki ai, ope atu. Pea ko fē pē ʻeku aʻu mai ki he feituʻu ko eni, tō hifo e foʻi niu ko eni, ʻo kiʻi fakalakasiʻi pē hoku muʻa ai. Pea u tuʻu he taimi ko ia ʻo sio ki ʻolunga pe naʻe ʻi ai ha taha naʻa ne hanga ʻo toli hifo e foʻi niu. ʻAho malū. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa taha ʻe hoko. ʻOku ou tuʻu ai mei miniti ʻe 10 ʻeku sio ki he kiʻi foʻi niu ko eni. Ko e meʻa pē naʻe haʻu ki heʻeku ʻatamai, ngalingali ko hoku vā mamaʻo eni mo mate. Ko ʻeku toe fakalaka pē ʻeku moʻui mei heni, ko ʻeku aʻu ia kia mate. ʻAho 7 ia Fēpueli, taʻu 1990. ʻAho 9 ʻo Fēpueli, tuku e ngāue ka ʻaho Falaite. Mau hū mai ki tuʻa mei he ngāue, fakaheka e kiʻi kā. Ke mau ō ʻo fakatamaiki. Taimi ko eni ʻoku hifo ai ʻa ʻUlukitāinonga mei he pasi ʻo ne fakatokangaʻi mai ke mau fakaheka ko eni. Pea afe mai leva kiate au ʻo ne talamai, Tony, ʻoku ou malanga fakaʻosi he Sāpate, pea ui au ʻe he siasi ke u hiki ʻo ngāue ki Vavaʻu. Ka ʻikai ke faingamālie, fakaʻalanga muʻa ke malanga he Sāpate. Pea u ʻio atu pē, pea ʻalu au ki Tahinui. Naʻe ʻikai ke u lava ki he malanga he Sāpate ko ia naʻe fai e mali ʻo fanga fakatapu he ʻapi ko eni ʻo Sioeli Filimoehala. Pea u siʻi femoʻuekina ai ngaahi meʻa. Ka u talanoa pē mo hoku loto, kuo pau pē ke u ʻalu, ke u fakahounga ʻa e afe mai au ʻi Tahinui. Pea Sāpate hoko pē, naʻa ku hū mai au ki falelotu, tangutu ʻi mui. ʻEku tangutu ko ē he ʻaho ko eni, naʻe ʻikai ke u manatuʻi au pe ko hai naʻe malanga he ʻaho ko ia. ʻIkai ke u manatuʻi au ha pōpoaki naʻe tō mai mei he fofonga ʻo e tokotaha malanga. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻiloʻi ko ʻeku tangutu he ʻaho ko ia, ka u talanoa pē mo hoku loto, ko e ngataʻanga ē ʻo e fakahoha. ʻE tuku e lotu, haʻu ʻa Sālesi, ko Peni, ko Havea. Nau fakaafeʻi au ke u nofo he hiva e kau talavou. ʻOhovale nautolu heʻeku nofo atu he hiva e kau talavou. Fakaafeʻi au ke mau ō kai, mau ʻalu ai pē ʻo mau meʻatokoni. Aʻu ki he fakatalavou, ko u haʻu ai pē ki he fakatalavou. ʻOhovale kinautolu heʻeku hokohoko atu ai pē ʻeku maʻu lotu. ʻIkai ke nau lavelaveʻiloa. Cometh the hour, cometh the man. Hoko mai hono houa, kae hopo mai hono tangata, he taimi naʻa ku faingataʻaʻia. Taimi naʻe hangē naʻe ʻikai ai ha ʻamanaki ki heʻeku moʻui ʻo fakataulanga ʻa ʻeku ʻamanaki he ʻaho ko eni. Pea u talanoa pē mo hoku loto, ko ʻeku ʻosi ia mei māmani. Naʻa ku foki pē ki ʻapi he ʻaho ko ia. Pea u fakalea ange leva ko hoku kaungā tangata. Faʻiteliha kimoutolu ko ʻapi eni ʻoku ʻatā pē. He ʻikai ke u toe muia ʻa e hala naʻa ku fou ai. Pea ko ʻeku foki mai ki ai. Mālō muʻa ʻUlukitai Nonga ʻa e fakataulama ʻeku fononga. Cometh the hour, cometh the man. Heʻikai pē toe fetongi ha taha hoʻo tuʻunga ʻeku moʻui mo ʻeku fakafeangai kiate koe. Tauange ke ke toka ki he melino ʻa e ʻEiki. ʻO tali ai ki he ʻapi masani, ki he tuʻa-kauvai sioʻata ʻi langi. Tauange ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki e hala fononga ʻa e toenga ʻo e siasi, pea ke tau ako kotoa mei he ngāue naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko ia. Ke ange mai ke tau hoko, ke ʻaʻau ke tau hoko ai ʻo hangē ko ʻene moʻui. ʻI he taimi ʻoku fasitanunu ai e faingataʻa, ʻoku hopo hake e tokotaha ke ʻomi ha ʻamanaki ki heʻetau fononga. ʻĒmeni. Tau toe fakaafe ki he laumālie kotoa pē, ke mou fakamolemole ʻo meʻa ki ʻulu, ke tau hiva fakaʻosi mai ki he fakaʻosinga ʻa ʻetau polokalama ʻi he houa ko eni. 61 ʻo e himi, 61 ʻo e himi, ko e kole ki he taki ʻa e ʻEiki. ʻEiki, taki maʻu pē ʻa hoku ngaahi hala, taki ʻa e ʻAfiona, taki au ʻi he ʻofa, taki maʻu, ʻEiki, taki maʻu pē, ko e hala faingataʻa, taki au ko e vaivai. falala pē he fakahaofiʻanga. Veesi fakaʻosi. Taki au naʻa ku hē he maama faingataʻa. Taki au ki he kolo Selusalema foʻou. Taki au, taki maʻu pē. ʻEiki, taki maʻu pē, ko e hala faingataʻa, taki au ko e vaivai. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai nāunau ʻa e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻoatu ʻene nonga mo ʻene melino. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo loto ia pea mo e fahu, ʻulumotuʻa, uitou, kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e siʻi fānau ʻofeina. ʻAuana hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. I did all the flowers, everything. Mele! Mele! Kolia! Kolia! Moti. She wants to read to her. What's she read? Te ke fiemaʻu fakamālohi. ʻO, mālō ʻaupito. ʻAi te ke like. Pea tangi remote. Ko e hala fononga. Fakatokangaʻi e He tala fakatapu. Kalaisi mei he ʻa e toetuʻu ʻa ʻo pehē mai ke ngaahi ngāue. ʻO au ia. ʻOfa lahi ke tokanga ki ai. Ko e tuʻunga mo ʻofa.